Кияса ёросысь Атабаево школа 1978-тӥ арын ӝутэмын. Со вакытэ ай выль школаез тодаз вае Лидия Коробейникова. Татын со 40 ар ӵоже ини покчи классъёсысь пиналъёсты дышетэ. Выльгес вал ай та школамы милям. Кыкетӥ арзэ гинэ ужало вал ай та школаын. И мон лыктӥ, выль кадь вал школа. Сэре ужакам, кема ведь ужай ини мон. Школамы туж аламагес луыны кутскиз, зор ке луэ, то липетысь ву вия, укноосмы но вуж луизы ини. Школаез зэм но зол выльдыны кулэ вал ини. Берло аръёсы татын кезьыт но мускыт вал. Пиналъёс толалтэ урокъёсын гын сапеген но курткаосын пукизы. Берлозэ татын 90-тӥ аръёсы рос-прос лэсьтӥськон ужъёс быдэстэмын вал. Атабаево школаын 61 пинал дышетске. Бускель гуртысь сизьым пиналъёсты автобусэн нулло. Туэ дышетскон арзэс гуртоос выль мылкыдын пумитазы. Мон лыктӥ умой мылкыдын школае, адӟыса сразу настроение ӝутскиз, адӟи выль укноосты, выль липетэз, школаын шунытгес луиз, югытгес, кезьыт пыре вал азьло, дышетскыны шуггес вал. «Большой ремонт» улосвыл ӵектос улсын Атабаево школаын ӝыны толэзь куспын быдэсак воштэмын липетсы, пуктэмын 50 пала пластик укноос, воштэмын ӧсъёссы, валятэмын борддоръёс. Экспертиза лэсьтэммы бере адӟимы, что в первую очередь лэсьтоно кулэ липетмес. Соин ик до 1 сентября липетмы пуктэмын вал ини. Али лэсьтӥське гидроизоляция, школаын уже чылкыт, шуныт, люгыт, табере ми дышетскиськом спокойно, а строительёс ӝыт ужало урамын. Гидроизоляция, чтобы это не попадала влага, сырость. Дышетскон нунал йылпумъяськем бӧрсьы уж борды басьтӥсько лэсьтӥськисьёс. Соин дышетсконлы уг люкето, шуо дышетӥсьёс. Таӵе амалъя но та программа улсын ик тупатӥське Кияса ёросысь эшшо кык школа. На данный момент у нас пять объектов соцсферы попали у нас под капремонт. Это один детский садик, один сельский дом культуры и три школы. Когда начались работы, когда они, это сколько уже сделано? У трёх школ начались в августе. Детский садик и сельский дом культуры вот-вот начнутся, буквально на следующей неделе уже. Лэсьтӥськон тупатонлы оглом 22 миллион манет висъямын. Но школаосын ужъёс йылпумъяськозы нырысетӥ коньывуонозь. Шумпотымон ӧз на, Атабаево школаын стадионзэс выльдо. Софинансирование амалъя лэсьтӥське. Стадионын бызьылон сюрессэс тупатӥзы, юбоос пуктылӥзы. Ӝоген татчы тыл кыскозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Спасибо, спасибо.